ʻomi mai pē ʻo fakakakato ʻemau ngaahi fatongia ko ē. He naʻe ʻikai puli ʻa nautolu ʻo ʻofa ʻiate kinautolu. Naʻe ʻofa, tauange te u liti ke pehē mai, ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu mo nau fakalau. Ka ke lele pē ne mo masiva nima mo. Ka naʻa ke hipuli ʻa mautolu. Naʻa ke fai pē loto fānau. Hangē ko Mōsese ʻo fai ko fānau. ʻAuē ko ke ʻalu ka simu mo nā meʻa ki mata fānau. Ka te ia ka te nau fai ʻenau loto. Te nau toki lalahi ʻo ʻeke ko pē mautolu. ʻAuē. Fakaʻaho mata ʻo ki fānau simu mo nā pē. Nau sio nā pē. Naʻe ʻikai ke maua. Naʻe ʻikai ke maua mautolu sio. ʻO tokoto, ʻaue Pauli ē, ʻalu ā pē mali, mo mate ʻa matu kaka, tau matu, mo mele Tonga mo Tilisa tena mo ke ʻalu. ʻO ʻAmani ka te mate ko ʻasi pē, ka taimi ai, naʻe ʻasi ʻo mate, mo ngana, mo mate, ka Pauli, ka tau, ka tau. Pauli, ko Tilisa ena. Taimi ke Tilisa ena ngā ke ʻalu. Ko Kaia. Mai au, mai au. ʻAue Pauli. ʻO ʻilo pē ʻeku fānau ʻofa. ʻAue. ʻAue, Pauli ē. ʻAlu ā. ʻAue Pauli. Fakamolemole ʻAtua. ʻAue. Naʻe ʻikai puli ʻa nautolu, ʻofa ʻa nautolu. Pauli, ʻalu ā. ʻAue, ʻaue Pauli. Naʻe ʻikai ke lava ia Pauli. ʻO ʻalu, ka sili ʻaki. ʻIlo pē fānau ia ʻofa ʻa nautolu Pauli. He naʻa ke masiva mo ne maka ke tupe kole. Sekiseki haka ʻa e meʻa mo pē masi ke kai la pē mo e ke tau ō. ʻAue Pauli. Ka ke ala ngāue ko pē pē tū te ke anga i mai ʻo fānau. Pea pē ma. He pea ko ni ko ngāue. ʻAue. ʻOku ʻilo pē fānau ia ʻofa ʻa nautolu. Fakamolemole atu Pauli. Naʻa ko Tonga. Kai ke toa ko Samoa ko. Maka ai fakamolemole. Tala mai ki ʻo fakamolemole. ʻAlu pē mālie pē naʻa pē ko mau ō mai. Ka fakakakato pē. Mani pē lau e kau. Ke ke ʻilo mo ke anga. Naʻe laka mai au ʻaki ke toko. Kia Siosiua. ʻIa ʻo Pauli. Ka mani, ka mani, naʻe ʻikai ke puli ia. ʻE ʻa mata mai. ʻOtua, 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 ka ni ko mau tuʻunga. Ka tangata ʻoku makapuli. ʻAue, Pauli. Fakamolemole atu. Naʻa ku ʻai ʻo tono naʻa Siosiua. Fakamolemole atu Pauli ko mau ngataʻanga pē. ʻAue, ʻaue Pauli. ʻAlu ā, ko mate ʻo patu. Tala mai pē ki ʻene ʻo fakakole. ʻAue, ke ngata ai ʻo ʻalu. Wilson Kato. My father is Samoan. My mother is Rarotongan. I am one of Pauli's many close friends. My journey with Pauli started at work. So we worked at the airport. We were doing the, we were laying out new concrete. Pauli was a very, very hardworking man. Also, sorry, I did not speak Tongan. I wear this out of respect for my toko here. And he was a very hardworking man. I'm a lot younger than him, but he showed me a lot of ways in life. I've learned so much because of this man. And from work, and then we would have, like, we share a lot of many memories, laughs. We shared a lot of goals together. We both had the same drive to try and provide for our families. And man, you can see his wife and his kids, he's provided for them. Yeah, he's been doing it every day. And that's one of the many things that I love about him. Along the line, I ended up doing, like, a part-time job in the security industry. And about a month later, I've told Pauli about it, and I asked him, "Oh, Toks, come, wanna make some extra money, like, during the weekend?" And then he agreed with it, and he was happy, 'cause we both had the same drive. We wanted to provide for our families. Yep, see. And that's where it took off. Because I was seeing him during the daytime, Monday to Saturday, daytime, and then Wednesday to Sunday, nighttime. I saw him every day and every night. Yeah, he told me, one time he told me, "Man, I'm sick of seeing your face." Hey, why? Because I see you more than I see my wife and kids every day. We need a break. And life took over for me. Yeah, I went my own way. He carried on doing that. But we still stayed in touch. The love was always there. He always, like, we used to, like, drink together and stuff. I remember there's a time in my life where I quit drinking, and then I told him, "Hey, stop texting me to come drink, 'cause I don't drink anymore. Just text me to come eat." And that's probably one of the many things I regret doing, like, saying to him. Because now this happened, and I wish I was there more. I could have just, you know, I wish I was just there to hang out with him and didn't have to drink, but just hang with him and be there with him and enjoy the moments. Pauli was also there, one of the best days of my life. The photo here is the day when I got married. Pauli was one of my groomsmen. I remember that very morning, it was about maybe 5 a.m., we all woke up, we were all in the hotel room. He's the first one to wake up and, you know, already party. Oh my gosh. And man, just the energy from this fella, it's unbelievable, eh? I see him wanna do better. It makes me wanna keep doing better. And one highlight with him was when the night before my wedding, so I picked him up Friday night, and on the drive towards our hotel, because I haven't seen him in a while, and we had the best talk. We talked about life, family, our goals, And even our friendship, our past, how long and how far we've come in life. And one of the things I said to him was, "Man, Docs, you know why I chose you to be in my line? Besides, like, how close we are from all these years, you know, seeing each other day and night." You know? And then I told him, "It's because of you showing me what the word faith means to me. Me growing up, I never seen what the word faith means until you showed me." So the line of work during security, it comes with, like, so you're pretty much exposed to high temptations of lust. When we work that there's, like, nightclubs and stuff, Bowley never showed that. And that's what I really loved about him. He honored his vows, and I told him that, "Man, brother, you honored your vows, and you never went against your marriage, and, yo, and I look up to that, eh, and I respect that so much." And after saying that, he said to me, you know, the way he sees stuff. No time for that. He's, nah, too busy. Too busy, man. Like, you got a family to provide for and stuff. So everyone, my mind's just, like, reminiscing on all the memories I've had with him. My heart's heavy. Yeah, I'm sharing the same pain as you all. Man, I'm lost out of words right now. Thank you for hearing my story with Bowley. ʻOfa atu. malangaʻi ʻo Pauli. Ko e lava hono malangaʻi, tau fakahāʻele pē ʻi Manukau. Pea toki fakakakato atu he ʻuluʻi motuʻa, ʻa hono fatongia, ʻi he lava ʻa e pekia ʻi hono palakēpele. Mālō. Mālō. Talamai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu ki mui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Kole fakamolemole ke mou meʻa hake ke tau hiva 384 ʻo e himi. 384. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva, pe tukuhāusia. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Ka pahi ʻa e loto ʻo fakaʻau ke fiu, ʻi he hake mo hifo, ʻe hiki mo liliu. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻeta feingeinga ē. Ko e maama tutuku, ko e maama faʻa māvae. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, Ko langi hotau ʻapi maʻu. Veesi fakaʻosi. ʻE, ʻoua ʻe mamafa. ʻE, ʻoua ʻe manakoa. He maama taʻemaau ni mo hono kiʻi koloa. Ta nofo ʻau nofo ʻo kumi ha fonua. He kolo maʻu tuʻunga, he kolo he ʻOtua. ʻE, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki fanauʻi e ngaahi moʻunga, māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaneafi ʻa e moʻui, ʻoku hā pē mo mole ngaahi toʻu tangata. Ko ʻemau tolonga ʻoku taimi siʻi, hangē pē ha louʻakau ʻemau ngangana. Ka hiki pē ʻa e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia, he fakaleveleva ʻa e pule ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi ʻo langi mo māmani. Ko e ʻOtua naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea naʻa ke tanupou ʻa e ʻunivēsi ʻaki pē folofola ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke folofola pē, pea maama mai e kaupoʻuli mo e maomaonganoa. Naʻa ke folofola pea tuʻutai ʻo masani ʻa e sōtiaka, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē he ʻunivēsi. Ka toki fai ʻa e maʻimoa fisifisimuʻa ʻa e ʻAfiona, ko hono ngaohi e tangata pea mei he efu e kelekele, pea hō ki ai ʻa e mānava moʻui. Siʻi ʻi ai pē palani ʻa e ʻAfiona ki he fononga ʻoku fai ʻi taimi. Ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke pekia. Ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke utu ʻa e fua naʻe tō. Ko e ʻaho ʻoku fakakoloa ʻemau ʻunuʻunu mai ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa mo e salute fakaʻosi, Pauliasi Hefa Lutui. Naʻa ke finangalo pē ke hoko mai e tamaioʻeiki ko eni ʻi he loto fale ʻo e fāmili ʻi he taʻu eni ʻe 33. Pea neongo ʻoku teʻeki ai ke fuʻu aʻuaʻu e taʻu ko eni, hangē ko e talaloto ʻa e folofola, ke taʻu ʻe 70, pea ka lahi e ngū kuo 80. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai mamaʻo mei he finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOsi ʻi ai pē palani fisifisimuʻa ʻa e ʻAfiona ki he taimi kuo ke tuku mai ai e fonongaʻanga taimi. Ko ha kiʻi vaʻa taimi ʻo e moʻui ʻa Pauliasi, naʻa ne fai ʻosikiavelenga hono fatongia. ʻA e talēniti naʻa ke fakaʻinasi ʻaki ia, fakauho ʻaki pē ʻofa, ʻa e ʻofa ʻoku fakaʻotua. Naʻe tutupu hake he loto fale ʻo e fāmili, naʻe ohi pē moʻui ʻo hangē ko e tala ʻo e ʻaho hono papitaiso. ʻAve pē tamasiʻi ʻo tauhi maʻa e ʻEiki. Pea fai hono akonekina ki he tokāteline, pea mo e moʻui ʻoku faka-Sīsū Kalaisi. Fakakoloa ʻaki e talēniti. Ngaahi talaloto mālie ki he moʻui ko eni. Ko e kiʻi tamasiʻi naʻe moʻui ʻofa. Kiʻi tamasiʻi naʻe moʻui talangofua, fakaongoongo ki he tamai mo e faʻē. Naʻa ne tauhi hono fanga tehina, fanga kiʻi tuofāfine. Naʻe faitōnunga. Naʻe fakaongo ki he leʻo ʻo e tamai mo e faʻē. Talamai ko e taimi ʻo e maʻuʻanga kelesi ʻoku ʻave tamai ki he lotu. ʻOku poupou he ngaahi ngāue, fua e fatongia. Tauhi ki hono kiʻi fāmili. Naʻe tukupā e moʻui ke fai e ngāue ʻosikiavelenga, koeʻuhi ko e uaifi. Mo e ngaahi tofiʻa kuo fakakoloa ʻaki ʻa e kiʻi fāmili ko eni. Mau fakamālō atu he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei kotoa pē. Ko e kiʻi tamaioʻeiki naʻe anga maau, anga malū, anga maʻa. Naʻa ne ʻilo pē ʻe ʻi ai pē ʻaho peheni ʻe fai ai e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea hangē ko ʻene folofola manako, haleluia. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo manako lahi ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻaʻana, pea ʻoku kaukaua hono hako ʻi māmani. Ko e ngaahi tofiʻa koloa lelei kuo fakaʻinasi ʻaki e ʻAfiona. Pea neongo ʻoku ʻikai ke faingofua e māvae, ko e kiʻi fāmili ko eni, kei iiki e kiʻi fānau ko eni. Pea ʻoku ʻulutefua ʻa e uaifi ʻofaʻanga. Kae tuku pē ke nau unga atu ki he ʻAfiona, ko e Tamai ia ʻoku lauikuonga. Tāpuaki mai pea fakamonūʻia, fakamaama mai ʻa e uitou. Fai e puputuʻu. Fifili e moʻui fēfē ʻe hoko atu hono tauhi e kiʻi fānau ko eni. Ka ko e ʻAfiona, ko e Tamai ia ʻoku lauikuonga. Tamai ia ʻoku talamai ʻoku ʻikai tule pe mohe, ʻā pē ho fofonga, fai homau leʻo hī. Tāpuaki pea fakamonūʻia ki loto fale ko eni, tutupu hake e fanga kiʻi huli ko eni, unga atu pē ki he ʻAfiona. Mau lotu koeʻuhi ko e ongo fāmili. Siʻulua kae ʻumaʻā e kāinga pea mei he vai ko Tokomea. Pulupulu ʻaki e kelesi ʻa e ʻAfiona. kāinga pea mei he peau maʻa e funga fakaʻalā. Ongo fāmili ʻoku fai e tengihia, fakafoa, mole e ʻofaʻanga ko eni. Ka ʻoku mau lotu ʻe ʻOtua, lilingi mai e kelesi ʻa e ʻAfiona. Pea ulo mai ho maama, fakamaamangia e hala fononga. Tuku pē ke mau kei tuʻu maʻu pē ko e kakai ʻoku falala ki he ʻOtua moʻui. Sihova, ko koe homau ʻOtua. Ko e meʻa tēpū ē ko hoʻo ʻiate kimautolu. Fai hono tākiekina e hala fononga. ʻA e fahu kae ʻumaʻā e fakalāngilangi kuo fai. ʻUlumotuʻa, fakaʻutaʻuta ʻi he meʻa fakaʻeiki. Ongo fāmili ʻoku mau hapai atu ʻe ʻOtua. Fakamolemole ʻalā e ʻAfiona. Puke nima pē kimautolu ʻo takitaki mālie atu. Toafa ʻoku lau mukomuka. Talaloto ē, ʻe tauʻaʻalo e fatu Saame. ʻOku hopo ha maama he poʻuli ki he angatonu. He ko ʻene ʻAfio ʻoku fai ʻofa ki he kau tō ki lalo. Tāpuaki mai ʻa e maʻuʻanga kelesi mavahe ʻo e ʻaho ni. Tangataʻeiki faifekau mo e teuaki hono folofola, ke fai ʻaki e fakamāvae, pea mo e taʻataʻalo fakaʻosi. Tamaioʻeiki ko eni, Pauliasi Hefa Lutui. Tuku pē ke kei hā e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Taki pē ʻemau fononga. Ke pou ʻao, pou maama, huluhulu e hala fononga. Mau kei nofo atu pē ʻo tali ko au ke fai finangalo e ʻAfiona. ʻOʻou e lāngilangi mo e kolōlia. Ko e kau sevāniti. Ke muimui atu ke fai finangalo e ʻAfiona. ʻAfio mai ko homau ʻOtua, mau nofo atu ko ho kakai. Kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ni, toʻo ia mei he tohi Saame ʻa Mōsese, Saame 90, Ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻemau fānau ho langilangi. ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. hono ua, malanga fakamāvae pea mo e tamaioʻeiki. 1 Kolinitō, 15 ʻo e vahe. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē. Ha uite nai pē he ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki ha faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ha faʻahinga sino fakalangi, mo ha faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto pālaku, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi, ʻilonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ke ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Faingamālie eni ki he piokālafi, fāmili. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi ʻene aofaki. Kae ʻatā muʻa maʻaku ke u talanoa pe te u tala. Ko Paulisiasi Hefaluʻutui ko e naʻe fāʻeleʻi ʻi ʻAmelika ʻi he ʻaho 15 ʻo ʻAokosi 1922. Pea naʻe tupu ia ʻi he ongo mātuʻa, ko hono hingoa ko Veisinia Vea Fatafili, pea mo Tēvita Muimui Helotu-Lutui, pea mei Lofanga Haʻapai. Tupu ai e fānau tangata toko fā. Lahi taha ko Tulakina, ʻosi maʻu hoa mo e fānau ʻe toko fā. Hoko ai ʻa ʻUnaloto ki Fatainonga, ʻosi maʻu hoa mo e fānau ʻe toko nima. Pea hoko ai e tokotaha ʻoku ne fānau, hoko ai e tokotaha ʻoku ne fakatahatahaʻi mautolu he efiafi ni, ko Paulisiasi Hefaluʻutui. Sika pea hoko ai e tokotaha ki mautolu fefine ko eni ko Lupe Lingapakisi Paetokomealuʻutui, pea siʻisiʻi taha pea Manase Tuʻifualutui. ʻI ai mo ʻene fānau. Naʻe ako pē ʻa Pauli he Lautohi Puleʻanga ko eni ʻo Ngeleʻia, pea ʻalu ai pē ki he Kolisi Tonga. Ko e tamasiʻi naʻe manako he meʻa ko e sipoti. Pea, kae hangē ko e lau ki he fai talanoa naʻe aʻu atu naʻe feinga mālohi pē tamasiʻi ko eni pea naʻe fakalotokoviʻi pē ʻa Pauli mei he ʻapiako ko eni ke ʻoua naʻa lava. Pea loto mamahi ʻa Pauli pea ne haʻu ai ki Nuʻusila ni ʻo fai ʻene feinga ako. Pea haʻu ai ʻo nofo mo homau faʻē heni mo e mau teputeti ko e Haʻamoa. Pea maʻu hoa ai ʻa Pauliasi ki he fefine fakaʻofoʻofa pea mei he tau maʻu e funga fakalanga pē ki ʻEua mo Niua, ko Sela ʻAlatini. Ko e faʻē ʻa Sela ko Maʻata. Tamai mei ʻAhau kae nofo ʻAlalo. Naʻe mali ʻa Pauliasi mo Sela ʻi he 2017. Pea naʻe tāpuakiʻi ai naua ha fānau ʻe toko valu. Ko e lahi taha ko Siosaia Mafutoka Lausiʻi Lutui, taʻu 13. Ko e fika ua ko Makelesi Tuʻiono Lutui, fika tolu ko Veisinia Lutui, fika fā ko Lupe Lingapakisi Paetokomealutui, fika nima ko Tēvita Muimui Helotu Lutui, ko e fika ono ko Meliseini Lutui, fika fitu ko Tēvita Lousiale Lutui, ko e fika valu ʻoku taʻu 1 ko Mele Maʻata. Ko e tokoua foki eni ko e tangata moʻui fiefia. Ha feituʻu pē ʻe fononga holo ai. Pea kuo ʻosi talanoa pē kakai ʻoku teʻeki ke nau maheni mo Pauli, ko e tamasiʻi pē ʻo mata fāmili, pea fāmili pē he feituʻu kotoa. Ka ʻoku tautautefito ki he mau meʻa fakafāmili ʻoku hohaʻa pē ʻa Pauli ia ke ne takimuʻa pē he meʻa kotoa. Ko e tamasiʻi pē naʻe tōtō ki he meʻakai. Pea naʻe loto pē ʻa Pauli ke ne ngaohi pē meʻakai honau ʻapi. Fiemālie pē ʻene kai, pea naʻa ne ngaohi pē meʻa kotoa. Pea ʻoku hanga ʻe Pauli he ʻaho ni ʻo hulu mai ngaahi akonaki mo e ngaahi meʻa ke mau fou ai. Pea hangē ko e lau ʻa Pauliasi, pea ke mau toe fai homau loto. Tokotaha kehe ʻoku pule. Fakamālō pē ki he ʻEiki ʻene foaki mai ʻe taʻu ʻe 33 ʻemau feohi. ʻOku ke toe toʻo. ʻOatu e ʻofa lahi kia koe Pauliasi, kae pehē ʻa fineʻeiki, mau ʻofa atu. Ua e folofola himi ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni ko hono 386 e himi, 386, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Tau mahalo ko tau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Veesi fakaʻosi, ʻoua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻIo. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo houʻeiki. Tapu pea mo e fahu. Pea mo e fakalāngilangi. Koeʻuhi ko e fakaʻeiki e pongipongi ni. Tapu mo e pekia. ʻOku ne fakatahatahaʻi kitautolu. Pauliasi Hefa Lutui. Tapu mo e uitou, kae ʻumaʻā e fānau. Tēvita Muimui he lotu, kae ʻumaʻā e fāmili. Tapu mo Siulua, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tala mo kāpui e fakatapu. Siulua kae ʻatā moʻoku e faingamālie ʻo e pongipongi ko eni, pea mo e mahuʻinga ʻo e ʻaho. Koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni, Pauliasi, pea mo hono mahuʻinga. Pea ko e mahuʻinga he ko e tangata, ko e tumutumu ʻo e fakatupu ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ui kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. ʻI ai pē ʻa e lea ʻoku taka he fonua ni: He ʻaha te meʻa nui ʻo te ʻao, he tangata, he tangata, he tangata. And I would like to acknowledge the presence of our non-Tongan speakers who are here with us. The friends and co-workers of Pauliasi. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni. ʻO hangē ko e lea tuʻufonua ʻo e fonua ni, ʻikai ha toe meʻa ia ʻe mahuʻinga ange ʻi māmani ko eni, ka ko e tangata, ko e tangata, ko e tangata. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau fakataha ʻi he houa ko eni, he ko e foha, ko e husepāniti, ko e tamai. Pea ʻoku tau fakataha mai ke fakamahuʻingaʻi pea mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Fiefia lahi he koloa ʻo e pongipongi ko eni. Fakaʻinasi ʻaki au ʻe he tamai ko eni, fetuʻutaki mai pē ke u lava mai ʻo fai ha kiʻi malanga ʻa e tangata ko Pauliasi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ke mou meʻa mai ke tau fakamāvae, pea mo tau fakafetaʻi fakaʻosi ki he ʻOtua. Kae hiki atu ʻa e tamai ko eni pea mo e foha ko eni pea mei he nofo taimi. Ko e potu folofola malanga ʻe fai mei ai ʻa e fakalotolahi, pea mo e malanga ʻi he pongipongi ko eni ke fai ʻaki ʻa e fakamāvae pea mo e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku toʻo ia pea mei he tohi Fakahā. Meʻa naʻe fakahā pea mei ʻitāniti kia Sione, 21 ʻo e vahe, pea ko e 4 ʻo e veesi. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei he mata kotoa pē. Pea ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ongosia. Fakafetaʻi, kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. ʻI ai pē ha kiʻi kaveinga ke fakamaʻunga ki ai ʻa e fakalotolahi ʻo e pongipongi ko eni ʻoku pehē mai, ʻo e foki ki ʻapi. Foki ki ʻapi. Going home. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻo e ʻapi. ʻOku ʻikai ha toe feituʻu ia ʻe lelei ange. No place like home. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e lea, ko ʻapi pē ʻa e lelei taha. Home is the best. And to our non-Tongan speakers who are here with us today, the sermon and this service will be in Tongan. But it's all about home. This world is not our home. The Bible is talking about the home, a place where there is no crying there, no pain. But the joy and happiness. And we believe Pauliasi is going back home today, the place of happiness. Neongo ʻetau ʻalu holo ʻi māmani, pea te tau fononga holo he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he ngāue, ʻoku tau fakakaukau loto pē ke fai mo foki ki ʻapi ke maʻu ʻa e mālōlō. Ko ʻapi ia. He ko ʻapi, ko e feituʻu ia ʻo e mālōlō mei he ongosia. Pea hangē pē ko e talanoa naʻa mou meʻa ki ai. ʻAlu ʻa Pauliasi ʻo ngāue, kae foki pē ki ʻapi ke maʻu ʻa e kiʻi mālōlō kae toe hoko atu. ʻAho ko eni, hangē ko e talanoa, kehe ia. ʻIkai toe haʻu ia ke nofo he ʻapi angamaheni naʻe nofo ai ʻi māmani. Kae tā koā, kuo haʻu pē mei he ngāue ʻo ʻalu ai pē ki he ʻapi taʻengata, pea mo e mālōlōʻanga ʻo e nonga pea mo e fiemālie. Neongo pē foki ʻetau ʻalu holo, pe te tau ō ki ha feituʻu, pe te tau nofo hōtele, pe ko e hā ʻa e faʻahinga fakaʻofoʻofa ʻo ha feituʻu kuo tuʻutuʻuni ʻe he ngāue ke ke ʻalu ki ai, ka heʻikai tatau ia pea mo hoʻo foki ki ʻapi. Foki ki he fānau, foki ki he fāmili, foki ki ai ʻoku nonga. Pea ʻoku te ongoʻi pē ʻoku te malu he ko hoto ʻapi. Telia naʻa te takai holo ha ngaahi feituʻu kehe ʻi māmani, pea hoko ai ha fakatuʻutāmaki kiate kita. Ko e taimi ʻoku te foki ai ki ʻapi, ʻoku te fiemālie pē he ko hoto ʻapi. Tau tui, ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻapi ko ē ʻoku tau mamata ai ʻi māmani. ʻApi ko ē ʻoku langa ʻe he nima ʻo e tangata. ʻI ai pē ʻaho ia ʻi he ʻapi ko ia, ʻe ʻi ai e tō kehekehe, ʻe ʻi ai e mamahi, ʻe ʻi ai e tangi, ʻe ʻi ai e ongosia. He ko māmani eni. ʻOku ou tui ʻoku mou meaʻi kotoa pē moutolu fakaʻapi ʻoku mou nofo he ngaahi fāmili, pea ʻoku tau takitaha ʻilo pē ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e nofo taimi pea mo e ʻapi fakamāmani. Ko e anga ia ʻo e mahuʻinga ʻo e ʻapi ʻoku tau nofo ai ʻi taimi. Ko e pongipongi ni ʻoku mālie ʻaupito ʻa e talanoa ʻa e folofola. ki he mata vīsone, meʻa naʻe mamata ki ai ʻa Sione, pea tala mai, tohi eni, he ʻoku vave ʻene hoko mai. Pea ko e taha eni he ngaahi meʻa naʻe fakahā mai kia Sione. Sione, ko e ʻapi ia te ne holoholoʻi ʻa e loʻimata kotoa pē mei he mata kotoa pē. Ko e ʻapi ia ʻoku ʻikai ha mamahi, ʻoku ʻikai ha tangi pe ongosia. Pea ko e ʻapi ko ia, mole kātoa e ngaahi meʻa muʻa ia. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku tau feʻao mo ia ʻi māmani, ʻi he nofo taimi. ʻApi ko eni, kehe ange ia. Kehe hono talanoa, kehe hono nāunau, kehe hono. Pea ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e Selusalema foʻou ia. ʻIloa pē Selusalema ʻi māmani, pea mo hono talanoa. Kolo melino, kolo fakaʻofoʻofa. Ko e ʻaho ni, sio ʻa Sione ki Ko e kolo pea mo e mālōlōʻanga ʻo e kau tui. Talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Neongo hotau ʻapi ʻi māmani ʻe tau lata ai, ka ʻoku pau pē ia ke veteki. Ko e ʻapi ʻi māmani ʻe veteki, he ko. Pea mou vakai ange ki ai. Moʻoni pē tala e folofola. He ʻikai ke tau nofo taʻengata ʻi māmani, pe te nau nofo tuʻumaʻu ʻi ha feituʻu ʻe taha. Pau ke tau hikihiki holo. He ko e anga ia e nofo ʻi he ʻapi ko eni pea mo e maama ko eni. Ka ʻoku tau ʻamanaki pē. ʻOku tau nofo ʻamanaki ki hotau ʻapi ʻi he langi. ʻApi ko ia kāinga. Fanongo pē ki he manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. Tokanga ki he tangataʻeiki. Muimui te ke ʻalu ʻo lotu. Muimui te ke ʻalu, kuo ke maʻu meʻatokoni he ʻaho ni. Ka naʻe ʻa e meʻa naʻe tō kiate ia, talu hono fanauʻi. Ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻa e moʻuiʻanga, ko ia ʻa e hūfangaʻanga. Tangata femoʻuekina. Fanongo ki he talanoa, ngāue ua, ngāue tolu. Haʻu, mālōlō. Femoʻuekina pē ke tauhi e koloa, pea mo e tofiʻa naʻe ʻomi he ʻEiki. Tangata eni naʻe ʻikai nofo noa. Ka naʻe toka ʻi hono loto, pea mo hono laumālie. Ko langi hoku ʻapi. Mahino pē mei he fakamatala. Naʻe ʻikai ke ne taʻeʻiloʻi. Pea naʻe fai pē ʻene ngāue. Pea fakalaulauloto pē ki he ʻapi ko e ʻaho ni. Te u foki au ki ʻapi. Tui siʻi tangi pē ʻa e uaifi, uitou. Kau mai ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. Pea kuo ongoʻi foki e muimui. ʻA e ʻalu ʻa e foha ko eni. Naʻe tokanga ki ai mo e ngaahi fatongia. ʻI he tauhi e ngaahi fatongia fakalotu. Kau mai e fāmili. Ka ko e anga ia ʻo e fononga. ʻOku taau pē ia ke tau fiemālie. Tuku ange ʻetau fononga ko eni, kuo ui atu hatau tokotaha. Ka ko e ʻEiki pē. ʻOku ʻikai ko hotau ʻapi eni. ʻOku talanoa ki ai ʻa Pita. Ko e ʻapi taʻemele, ko e ʻapi ʻoku ʻikai ʻauha. Ko hotau ngaahi ʻapi ʻi māmani, lahi e ngaahi ʻapi, hūfanga he fakatapu, kuo mōfia, kuo vela, kuo holo. Ka ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe tuʻuloa ʻi māmani. Fakafetaʻi he ko e talaʻofa ia ʻa e ʻEiki. Te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi maʻamoutolu. Te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu. Ko e ʻaho ni, ko e ui ʻa e ʻEiki. Pauliasi, foki mai. Tau loto moʻua pē, tau tangi pē, tau kaungā tangi mo kinautolu tangi, tau mamahi pē ʻi he nofo taimi. Kae tala mai pē ʻe Pauli, tuku hoʻomou puke au. Te u ʻalu pē ki he langi, ke nofo mo e Tamai. Talaloto ia ʻa e punake. Pea ʻoku tau tui pehē pē. Muimui. He ʻikai ke tau nofo taʻengata. He ʻikai ke tau tauhi ʻo taʻengata e koloa. He ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. Fakakoloa kitautolu ʻo e ʻaho ni. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne toe toʻo. ʻAve ia ki he ʻapi, ko e ʻapi ʻoku masani. Pea ko hono masani ʻo e ʻapi ko eni, kehe ia mei he ʻapi fakamāmani. ʻOku lea ki ai e punake, ka ko hono masani ʻo langi, ko e ʻikai ke hū ai ha fili. Ko hotau ʻapi fakamāmani, lahi e fili ai. Hū fakaʻaho pē, taimi hono kotoa pē. Ko ʻetau mataivalea pē, hūfanga he fakatapu, lapasi kitautolu he fili, he ʻoku fonu fili ʻa hotau ʻapi ko māmani pea mo hono fonongaʻanga. Mei he punake, ʻoku ʻikai ha mamahi ai. He te ne holoholo ʻa hotau loʻimata. Ko e fakanonga pongipongi ko eni ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau. Kuo holoholo he ʻEiki. Pea tau falala ki he ʻEiki, he ko ia te ne fakanonga kitautolu. Tala mai pē he ʻEiki, te u holoholo e loʻimata kotoa pē. Pea tau teu ki he ʻapi. ʻApi taʻengata. Mālō muimui naʻa kuo taimi ke tau hiki kitautolu ki he nonga pea mo e fiemālie. Vakai ange ki he ʻapi ni pea mo e maama ko eni. Maama nunu movete. Maama lahi hono ngaahi faingataʻa. Ka ko e fuoloa ange ʻete nofo ʻi māmani, ko e lōloa ange ia ʻete fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa. Pea ko e pē taimi lahi ʻoku tau fakakaukau, ko e hā koā kuo u lotu ai pē kae fepaki pē mo e faingataʻa? ʻIkai. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻetau kau he lotu ke ʻoua naʻa tau toe fepaki tautolu mo ha faingataʻa. Ko ʻetau fepaki mo e faingataʻa, ʻoku fai pē ia mei taimi. Kae ʻoua kuo tau aʻu ki ʻitāniti, ko e potu ia ʻoku ʻikai ha tangi, ʻOku ʻikai ha ongosia, ʻoku ʻikai ha mamahi. Ka ko e fiefia pē. ʻApi ko ia, ʻikai ke toe fiemaʻu ha maama ia ai. He ko hono maama, ko e Lami ʻa e ʻOtua. ʻOku mau ʻofa lahi atu ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. ʻOku moʻui hotau ʻEiki. Ko ia hotau tauhi. Ko ia te ne fakanonga kitautolu. Ko ia ʻa e fiefia taʻengata. Neongo kuo ui, pea hiki atu ʻa Pauliasi pea mei he nofo ko eni. Tau fakafetaʻi. He ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Fanongo ki he tangata naʻe lau ʻa e piokālafi, pe ko Manase, pe ko hai hono hingoa. Fanongo ki hono leʻo, tangata leʻo lelei ia, ko e pē huanoa ka toe hiva. Ko e mālie atu. Ka ʻoku ou fakaafeʻi atu koe Manase, kapau ʻoku ke faingamālie, ʻalu ange ke ta hiva. He ʻoku kiʻi kau hiva, sio ʻoku kiʻi kau hiva ai. Ka ʻoku ou fanongo pē ki hoʻo lili, huanoa ka toe malanga. Hangē pē ko e tangataʻeiki ko Muimui. Tangata mālie. Leʻo afea. Feʻunga mo e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke ko e fakahua pē. Ka tatau mo e hā? ʻA e fiefia ʻa e ʻEiki. Pea fiefia ai pea mo e tangataʻeiki. Mahalo naʻa toe lōloa atu ha taʻu ʻe 10 Manase, kapau te ke kau he hiva. Ka ʻoku tau fakafetaʻi. ʻOfa lahi atu Manase kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fanga tokoua. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku mou tokolahi. ʻI ai pē ha taimi faingamālie, afe ange pē. Hangē ko e tangata ko Pauliasi. Naʻe ngāue pē. Naʻe toka pē siʻono loto ke lava ange ki Saione. Ka mou meaʻi ko e sino ia ko e meʻa vaivai. Pea mau fakaʻuta ange. Ngāue ua, ngāue tolu. Koeʻuhi ke tauhi ʻaki ʻa e tamai ko eni kae ʻumaʻā e uitou pea mo e fānau. Pea mo e ngaahi fatongia fakalotu ʻo e tangataʻeiki. ʻOku tau fakafetaʻi, lava e fatongia ia. Naʻa tau pehē ko e hā kuo siʻi ʻave vave ai. Ko e tauhi ko Sihova. Lava pē fatongia ʻo Pauliasi. Tauhi e koloa naʻe ʻomi. Tauhi e tamai. Pea mo e ngaahi fatongia hono kotoa pē. Pea ki he ʻulumotuʻa pea mo e fāmili. ʻOku ou fakamanatu atu pē ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi eni. Hēvani hotau ʻapi. Masani, fonu ʻi he koloa. ʻApi ʻo e fiemālie. He ʻikai ke u toe fakahela, fakamatala atu ʻa e nofo taimi. He ʻoku mou meaʻi pē. ʻOku mou meaʻi e ʻapi ko eni ʻoku talanoa ki ai e folofola, kau toe fakamanatu atu. He ʻikai ke tau moʻui kitautolu ʻo taʻengata heni. ʻOku fiemaʻu pē ke tau ʻalu ki he ʻapi. ʻApi ia naʻe teuteu maʻa kitautolu. Pauliasi, mau ʻofa atu kiate koe. Muʻomuʻa atu. He ko e anga ia ʻetau fononga. ʻOfa atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, nau siʻi maʻu mohe. Taumaiā ni ʻoku nau meaʻi ha meʻa ʻe taha. Nau toki ʻā hake. Kuo folau e tangata. Ka ko e meʻa ia ke fai hono tala kiate kinautolu, ʻo hangē ko ia naʻe tala ki ʻIsileli. Tala ki hoʻomou fānau. fānau hoʻomou fānau, ki he makapuna, ke tala ki ai, ko Sihova hotau maluʻanga. Ko Sihova te ne tauhi kitautolu, neongo siʻenau kei iiki. ʻUlumotuʻa pea mo e fāmili, ʻofa atu kiate kimoutolu. Tā ko e mātuku he ʻaho ni, ʻoua naʻa ngalo, ko e nofo ko eni ia, ko e nofo ikiiki tēniti pē. ʻE teu hotau ʻapi. Ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e malanga ʻo e pongipongi ko eni, ko e 371 ʻa e folofola himi. Ke mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ko e Toʻu Takanga Lahi. Ko ia e kaveinga ʻo e himi ko eni. 371, ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻa e ʻofa fau. Ko e toki kāinga ia ʻa e ʻofa fau. Naʻa mo hoku tokoua fakatokanga kia kita. Siʻi ʻaupito ʻene ʻofa ʻa e ʻofa fau. Kāinga talaʻofa ʻa e ʻofa fau. ʻI heʻeku monūʻia ʻa e ʻofa fau. Tokange pē ha ʻaho. Ko e ʻaho ni ia. Te nau hiki ʻo mamaʻo. Sīsū pē te ma feʻao ʻa e ʻofa fau. Te u lau atu e ngaahi veesi ko eni, tau toki kātaki, hiva pē ki he veesi fakaʻosi. Ko e ʻEiki pule ia ʻa e ʻofa fau. Ka ne hoko ʻo masiva ʻa e ʻofa fau. Hoko pē ʻo fuʻu mamahi, manukia mo liʻaki. Tāmatea ka tau moʻui ʻa e ʻofa fau. Pea ʻoku kei tokanga ʻa e ʻofa fau. ʻI heʻene māʻolunga ʻa e ʻofa fau. ʻOku ne ʻi loto langi ke ne fai hotau hūfaki mo ne hifo tāpuaki ʻa e ʻofa fau. Veesi fakaʻosi, ko eni ia ʻe fakalotolahi. Uitou, Tēvita Muimui he lotu, ʻulumotuʻa pea mo e fāmili. Ko eni pē, fakalotolahi hala fononga. ʻO ka fuʻu mamahi ia ʻa e ʻofa fau. Pea tuku ha aʻusia ʻa e ʻofa fau. Ka ko Sīsū te ne ofi. Ofi ke ne taukapoʻi. Ofi ko hotau mālohi ʻa e ʻofa fau. ʻosi e konga hono ua ki malaʻe. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. fefine, kātaki mai,